Un kuza é bo Bu parseru ten kódigu na tilifóni i bo ka ten asésu, ka simé? Sin. Otu kuza é bo bu ten asésu i bu pode asede a kualker óra. Sin, é kela própi ki N sta fla. Bu ten asésu pode asede a kualker óra, má bu bu parseru ka kre pa bu asede. El ta fla-u si, ah, bu ten es liberdadi, má ka bu faze. Kel-li é modi? Oi, Kel-li é bu modi ten ka ta liberdadi di intende. faze-l, mas é sima N kaba di fla-u, u faktu, ami, u faktu di N ser kazadu ku bo, Ka ta inpidi-m di fala ku otus algen, prinsipalmenti mudjeris. Ka bu para txoma nha amor. Ka bu dexa ser nha kretxeu. Mi, mi N ta da-u nha korason. Ferma nos dos. Olá, nha nómi é Miriam, kel-li é nha maridu Rony. Pa ken ki ka sabe, nu sta djuntu há 7 anu. Au longu di kes 7 anu li, nu ten stadu ta pasa pa monti kuzas, prende monti kuzas, eras, asertas, asertus. Tema di es vídiu li é privasidadi entri kazal. Pamó apezar di nu ser un kazal, di nos tudu kuza é djuntu, é dos, é no sei ke, mas ten kel privasidadi ki ten ki ten entri entri es. I N ta pasa palavra pa nha maridu, N ta pergunta-l kuzê ki el ta atxa sobri kel asuntu li. Entri privasidadi entri un kazal, kal ki é bu opinion? É si, ami N ta atxa ma privasidadi é inpurtanti, ok? Apezar ki nu sta kazadu, nos tudu nu ten nos nos kuzas ki é intimu di nos. É lójiku ki mi N ten nha tilifoni, nha tilifoni nha mudjer sabe kóre, ki el pode entra kualker óra, mas N ka ta gosta pa el mexe. No pamodi el pode atxa algun kuza ki el ka gosta, u ki é normal, el pode atxa mé. Sima el própi ta kustuma fla, mensajen ki pode troka ku un algen, e pode ka ser kel intuitu di di dexa parse, pur izénplu, ma sta na atrevimentu, mas el óki el ben lé sénpri el ta atxa algun un bon dia ki inda kel algen ki atxa ma foi dóxi dimás, ô kel algen da un bon dia ki atxa ma foi kasábi dimás, nton ta fla si, olha, ku mexe pamodi bu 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 forma di interpreta kel mensaji ku di meu é diferenti, mas é lójiku ki tanbe el ten un kódigu di asesu, el pode senpri asede a kualker mensaji ki ten. Pamodi, sima N ta fla, N ka ten nisidadi di sukundi, mas é bon bu ka mexe. Mas si bu mexe ki bu atxa ki bu xatia-m, pamodi N ka sta na tribimento ku ningen. N atxa ki mi é grandi, nha konpromisu é ku bo, mas antis di ser ku bo é ku mi, ami N sabe kuzê ki bu sta ta faze. Mas si bu atxa algun algun kuza ki ka fika-u sabi, É lójiku ki ta mexe ten kabésa, nu ta kaba pa diskuti pamodi un kuza otu. Má N ta atxa ma nu debe rezerva. Ami, pur izénplu, N ta ivita au másimu ka mexe na ses kuzas, pamodi N sabe ma N pode atxa la un mensajen ki un amigu manda-l ki, sima N fla, pode ka kai N sabe. N ta, nton, N ta tenta ivita kes tipu di konstranjimentu la, pamodi apezar di mi ser maridu, ami ka se dónu. El é dónu di se kabésa, el ta faze ses kuzas di se fórma, el ten se liberdadi di fala ku algen. I prontu, é ka o faktu di ben odja un mensajen ki el sta ta troka ku algen ki ta faze-l ser ménus fiel ô infiel, un kuza asi. Purtantu, é inpurtanti sin da kel algen se spasu. Kel é nha opinion, ka sabe kal ki é di bo. N ta konkorda i diskorda ao mesmu tenpu. Bon, ami tanbe ten nha opinion. Ami N ta atxa ma ma kazal ten ki ten se liberdadi sin. N ta splika purke. É ka un é ka un É liberdadi? É. Privasidadi. Privasidadi. N ta splika pa kel privasidadi li é ka kel privasidadi ki Ronisa ta fala. Nha privasidadi ki N ta atxa ma debe ten dentu kazal é konpletamenti diferenti. Ki é privasidadi di kada un, nu ten nos mumentu di nos, nos so. Nu ten nos nos mumentus di skapi i di nu faze nos kuzas ki ka ku nos kazal ki é nos so. Mas en termus di tilifoni N ta diskorda konpletamenti. N ta splika purke. Pamodi mi N ta atxa ma dentu di un kazamentu ma privasidadi ku tilifoni ka debe izisti. Pamodi tilifoni, sima ta fladu, es é un meiu ku pode uza-l tantu pa ben komu pa mal. Nau nau diskonfiandu di bu di bu parseru, ma ja diskonfiandu pamodi a partir di mumentu ki bu parseru ten un kódigu na tilifoni, nos tudu nu ten kódigu pamodi oji en dia nu ten ki ten privasidadi la fora. Pa otus pesoas. Ami N ten kódigu na nha tilifoni pamodi la fora, nen pamodi dentu kaza. Nen ka pamodi ku nha parseru dentu kaza. Ma é la fora, imajinemus ma N sta na trabadju N kualker kuza, N ka kre pa algen sta ba mexe na nha tilifoni. Ma dja e bai ki dja e atxa un palavra pasa un kuza e ka ten komu mexe. Mas dentu di nha kaza, N ta atxa ma ka debe izisti kel privasidadi la pamodi pa más algen ta fla, N ta kunfia na nha parseru i N ta da-l i kreditu, N sabe ma e ka ta faze istu, ma e ka ta faze akilu, senpri ta surji duvida. Ta surji dúvida pamodi konportamentu di kel otu. N ka N ka ta akredita ma ten algen ki na se relasionamentu, se parseru ten kódigu na tilifóni i e ka gosta pa bu mexe na se tilifóni ki ka ta surji-l dúvida. N ka ta akredita. Si fla ma ten, N ta fla ma é mintira. Nos tudu nu sabe, dexa-m termina, nos tudu nu sabe i i óra di fala é bunitu, ma N sabe ma si é okontráriu é izatamenti igual. Mas prubléma é ki si, un kuza é bo Bu parseru ten kódigu na tilifoni i bo ka ten asesu, ka sime? Sin. Otu kuza é bo bu ten asesu i bu pode asede a kualker óra. Sin, é kela própi ki N sta fla. Bu ten asesu, pode asede a kualker óra, má bu parseru ka kre pa bu asede. El ta fla-u si, ah, bu ten es liberdadi, má ka bu faze. Kel-li é modi? Oi, bu ten liberdadi di faze-l, mas é sima N kaba di fla-u, u faktu, ami, u faktu di N ser kazadu ku bo, Ka ta inpidi-m di fala ku otus algen, prinsipalmenti mudjeris. Má si kualker manera ki mi fala ku otu mudjer ta kria sénpri diskunfiansa. Lá sta. Oi, i spera sô N tirmina kel-li. I ku bo tanbê é mésmu kuza. Abo bu ta fala ku otu ómi, mésmu ki bo bu ka fala ku es, es ta fala ku bo, pamodi es konxe-u, es ta fala ku bo. Ten ómi, ki akontise ki na bu kazu, di algen na redi sosial ki ultrapasa di kel konportamentu ki éra adikuadu pa mi, N interven, N fala, olha, Kel tipu di konportamentu li nau, pamodi apartir di mumentu ki bu sta ta faze kel-li, bu sta ta disrespeta nha amigas, mé? Nton é si, até mumentu abo bu ka xinti disrespetadu pa kel algen, ô na pontu di, pur izénplu, bu pode fla si, ok, bu atxa mensajen di un algen manda un bon dia, doxi. Bu pode ka fla nada, ma dipôs manhan bu ta torna atxa un bon dia doxi, dja bu ta atxa ma el sta doxi dimás, dja bira mel, ka sabe? Nton ta kria diskunfiansa, pur izénplu, ka bu interfiri. Óra ki txiga kel mumentu, ami N sabe poi kuza, mas kel-li é mi. Ami kel ki é inpurtanti pa mi, ki N ta akridita ma é inpurtanti pa kualker algen, si ka é pa bo, dexa pasa ta ser, é ka forma mo ki otus pesoas ta da bu parseru bon dia, no é forma ki bu parseru ta da-l bon dia, ou seja, Dexa-m fala. É forma modi ki bu parseru ta responde ô bu parseru ta fala ku kel algen. Sima N fla, un frazi ô un mensaji ten monti forma di interpreta. Si mi N interpreta-l di un manera, akredita ma kel otu algen la di kel otu ladu tanbê ta interpreta-l di si manera. Poxa, nhos odja ma nu sta kazadu 7 anu ma ten kuzas ki nu ta diskorda, purtantu. Diferensa ki ten, ami ora ki N ta responde kualker algen mensaji, seja omi ô mudjer, i prinsipalmenti omi, ki dja N sabe Ma ten munti forma di interpreta, N sabi modi ki N ta rispondi. N ta akredita ma niun di nhas mensajens ki bu ta odja ô ki dja bu odja, Ningen ka ta odja, ki mi ki rispondi, ma ka dexa-u niun tipu di dúvida. Pode, dexa-m termina. Pode dexa-u dúvida en relason a kel algen ki fala ku mi, ma en relason a mi nau. Ami kel-la ki é nha kiston. Ami N krê poi mensajen asin, mas ki kel mensajen ki parti di bo ka ta dexa-m dúvida, pamodi mi kel otu algen ka ta inporta-m. Oi Ki ta inporta-m é bu mensajen. Nos prubléma é kel-li. Prubléma é ki mi N ka ta prokura, pamodi dja N sabe ma N ta atxa i ma N ka ta gosta. N ta atxa, nen se bon dia di flanu ki fla-u un oi dóxi, gostozão, melozu, não vou gostar. Nton ma N ka djobe, pamodi nha prubléma é ka ku flanu. Nha prubléma é ka bu responde mensajen dósi di kel otu algen. Nha prubléma é ka kuza ku ta fala, nha prubléma é kuza ku ta faze. Nton. Ami N ka sta preokupadu ku kuza ku ta fala ku kel otu fulanu. Ami sta preokupadu apartir di mumentu ki bo bu ultrapasa ki bu di papia, bu pasa ta faze, kila dja é diferenti. Mas ami N ka sta prokura i prublémas pamodi antis di nu sai na relason ku bo, dja N stive bo ku relason ku otus pesoas, dja N pasa pa kel mesmu prusesu li i N ka sta djuntu ku es muitu. Ya derivadu kes kuzas di ba investiga i ba prokura, pamodi bu ta atxa senpri un kuzinha ki alvês nen é ka gravi, má dja na bu kabésa dja bu sta ta faze-l un filmi i bu ta vive konstantimenti tras di ditalhis ki alvês ta kria diskunfiansa disnesesariamenti. Pamodi é si. Dexa-m sô tirmina se nha boka sta ferveu. N sabe ma bu atxa un mensajen li, mi interesa óki N fla bu ka signifika bo en partikular, N sta ta fala gósi na jeral. Óki un mudjer atxa un mensajen Di omi ta responde un mensajen melozu na se kabesa, e tene planus di faze istu ku kel algen. Normalmenti, na 99 pur sentu di kazus, ta kontise mê. Mas bu ten ki sabe ma bu relasionamentu é ka ku bu telemóvel, é ka kuza ki bu maridu sa ta fala, bu parseru sa ta fala. É lójiku kel-li ta kria diskonfiansa. N sai ma mudjeris ta bai gósi li na opinion di mi, nhos bai avontadi. Mas N ta fla nhos un kuza, maioria di omi. Ta responde mensajen melozu ku mal intenson, simé ku terseras ô kuartas intensons. Má ten otus ómis ki ka ta é ku faktu di responde mensajen melozu, muitas ves é respetu ki el ten pa kel algen, el ta atxa ma si el ka responde kel algen di un mésmu fórma, el ta kaba pa pa faze-l xinti mal. Ok? Esse nosso desconfiança. Então, portanto, é normal nhos atxa mensagem di um colega di trabadju, Calor dja da. ou um kuza ki nhos pode ka atxa, não sei, não sei, gosi li é normal. Mas, ami ta fala pa mi, tem mensagens ki ta, o facto di responde mensagem meloso ku otu algen ka significa ma N ten segundas intensões ku el, significa simplesmente ma retribui na mesmu moeda kel mensagem ki el ta, el ta transmiti-m. Responde na mesmu moeda ka signifika ma dja tene terseras intensões. Signifika simplesmenti ma ami na nha kazu, N sa fala pa mi, es tende, N ka sa li ta fala pa tudu omi, N sa fala pa Roni. I tudu bes ki N fala na kel kanal li, tudu bes ki nhos obi N ta fala, nunka e ka na puzison di tudu omi, pamodi ami N ka pode, nen ka kre, nen ka ta konsigi riprizenta tudu omi. Kel ki N pode faze é riprizenta Roni. I gosi li N sa ta fala pa Roni, ami N ka ta mexe na tilifoni di nha mudjer pa N ba vaskulha kuzas. N ta atxa ma el ka debe faze omésmu kuza. Má si el ta pensa di fórma diferenti, el ten tudu direitu di faze kel-la. Má el sabe ma na fin, el sabe ma na fin ten paródia li na kaza. Nton, purtantu. Ale-u ku un pensamentu ki N ta diskorda konpletamenti. Bu fla ma bu ka ta mexe na tilifoni pamodi bu sabe ma bu ta atxa kuza ku ka ta gosta. Bo dja bu profetiza antis di bu bai dja ma bu ta atxa kuza ku ka ta gosta. Nton, otomatikamenti, Si bu ta fla kel-li é pamodi bu ta diskunfia di algun kuza. Mas N sa ta fla-u, é ka di bu parti. Ka ten ki ser nisisariamenti di bu parti. U ki ta kontise maioria das vezis é bo bu ta atxa mensajen na nha tilifoni ki nisisariamenti é ka di nha parti. Ou ou algen responde manda un mensajen ma el osi ami N retribui-l na mesmu manera pamodi N ka kre faze-l xinti ma u faktu di mi sta kazadu dja mi ka pode fala ku mi. Mi ka pode da bom dia, ka pode da bo tardi, depois eu chamo fim de semana. Sim. Abo kel é normal, Ora que mi ka mi sa flu di kela. Ten certus mensagen ki algin ten ki sabe ma bo komu sta nkazadu mi ka debi mandau. Ami nka sa fla ami é kel ki N rifiri a bokadinhu li ki N ta torna fla ami nha preokupason é ka kel otu algin é bo. Ami N ta presta atenson na Sim, bu abo sta presta atenson mensagen. na kuza ki mi sa ta fala e não na kuza Iza ki mi sa ta faze. Exatamente. Klaru, pamodi si bo bu sa ta manda algin un mensagen bu sa ta mostra kel ki bu é, bo bu ta papia kel ki bu é. Não, não, Nton não. bu ta Não, papia não, mintira não. na na. Mintirozu ta papia kel ki el é? Un algen mintirozu ta papia kel ki el é? Abo é Un algen. mintirozu? Ami N ka sa fla ma ami é mintirozu. N sa ta fla, N sa ta fla-u, si un algen mintirozu óki konta un mintira ki el fla si, Ah, N ten uma kaza grandi, ten es. El sa fla kel ki el é? Nau! Fala ku faze é dos kuza diferenti. Li ki mutu algen ta konfundi, ta ten prubléma. É pamodi Ka preokupa ku kel ki N sa papia. Ok, N ta atxa Djobe na mensa, padron di ok, kuzas ki N sa N ta atxa fla. un mensajen ku ta fla si, ah, i I N sta apaxonadu pa bo, N gosta Oh txeu di God, bo. kel-la dja é otu kuza, man. Nau, kalma. N sta apaxonadu pa bo, N krê pa nu kontra kel-li, kel otu. Nton é kel mensajen N ten ki ta N ten ki ta pensa si, nau, e fla, e ka ta Kalma, bu sta faze. ta fala di un algen ki ka mi. Anos nu sta, ami sima N fla, N sta ta da izénplu ku mésmu Nau, kuza nau, ku fla. intende. Ami N ka, sima N fla, N ka pode fala pa tudu ómi i N ka krê pa bu ben uza Roni komu izénplu fika pa tudu ómi. Ok? Pamodi apartir di mumentu ki bu fla kel-li di si N atxa mensajen ta fla ma gosta, ti oji bu ka atxa, nen bu ka ta atxa. Nton, purtantu, bu odja ku smatxa, kumesa pa kel rostu la. Bu sa ta fuji di konbersa, bu Nau, sa ta da volta. N ka sa ta da volta, N sa ta Bu fla-u. sa ta da volta. Ami, na nha opinion pesoal é si, ami sénpri ta fala pa Rony, ok? I Miriam Ta fala pa ta acredita me pa mira ku sa ta fala N ta fala pa mi n ta fala pa munti mudjer No ki bu ka N pode sai fala pa na munti mudjer kasamento. pamodi bu ka sta na mesmu sirkunstansias ki el é keli ki é problema ki mudjer munti mudjer ta komete eru di ah pamodi flana atxa mensajen na na kada kazu é un kazu N ka sa ta fla-u ma o faktu di bu atxa mensajen na tilifoni di bu namoradu ta fla otu mudjer ma e gosta del po ka xatia ma N sa ta fla-u ma nen tudu mensajen Ki bu atxa la ma signifika kel kuza ki bu sta ta pensa. I nen ma tudu omi é igual. É kel ki é prubléma di mutu algen. Nu ka pode entra na un rilasionamentu ta klasifika nos konpanheru izatamenti sima nos ex. Bom pessoal, a minha opinion sima N kaba di fla é, ami a favor sim pa ten privasidadi entri kazal sim, ma privasidadi em relason a mumentu di kada un el so. Pur izénplu, bu ten un kuza ki bu gosta di faze, bu ta ba faze, bu ta ten un mumentu di skapi. N ta fla mumentu di skapi pa bu sai un bokadinhu di rilason pa bu ten un mumentu so bo. Agora, kel kuza di tilifoni li, eu diskordu. Mas, dexa-m ka fala. N ta diskorda pamodi N ta atxa ma entri kazal ka ka ten ki ten segredu, ka ten ki ten dúvida, ka ten ki ten nada. Ten ki ser tãu linpu ki mi, ami, N ta opta ami pa N ka mexe na bu tilifoni. Não pa bo bu sa ta faze, ah N ka gosta pa mexe ku mexe, la sin bu ta dan so mas gana di ba mexe, ma N ta fase el ki sa ta faze si pamodi el tene kuza Ok, ami sukundi. N ta atxa ma si. N ta konkorda ku bo na relason na ten mumentus pa nos, nos tudu ta prisiza, nos é ser umanu ta prisiza di mumentus di nos nos so. I nos so ta inklui nos tilifoni tanbe, ok. Pamodi ami é ka nun kriansa ka prisiza di un supervizon, nu ka sta na jardin pa un algen sta konstantimenti ta djobe kuze ki sta faze. Ami é grandi sufisienti, si sta ta faze, N sta fala pa mi mas un bes, ami é Roni, N sta fala pa Roni, si N sabe kuze ki N sta ta faze, Ami N sai ma mi é kazadu, N ka prisiza di un mudjer pa sta konstantimenti ta martela na kabesa, mi é kazadu. Ningen tanbe ka sa fika konstantimenti ta ba lenbra ma bo é kazadu. Gosi bu meste xana. Nton, ka prisiza di supervizon pa sta senpri ta riba mi ta fla-m kuze ki sta ta faze. Ami é grandi, si N sai ma sta ta faze un kuze ki ka é apropriadu, N ka ta sta na un rilasionamentu, N ka ta sta na kazadu, ma sima sta ta fla, N sta fala pa R-O-N-Y, moi. Ok? É mi ki ta merda. Sima vos fla. Nton, purtantu, ami N ka prisiza di supervizon. Ta atxa ma apartir di mumentu ki nu invadi kes sertus privasidadis asi, pamodi, i kel-li é un kuza ki bo mesmu ta fla, óras ki un algen sta sénpri ta ta diskunfia di kel otu, siginifika ma el sta faze algun kuza ki ka sértu. Ami N ka staba skodje nada di ningen pamodi verdadi ta parse más sédu ô más tardi. Dia ki kel kuza sta pa parse, el ta parse. N ta tropesa del, el ta parse nha frenti. I óki el parse nha frenti, N ka ta ignora-l. Bon, ken ki ta konkorda ku mi dexa-m sabe. Ken ka ta Ki ta konkorda. partilha di mesmu opinion ki mi dexa-m sabe. Bon, seba mi N ka sta mi so, minhas nhos djuda-m. Nau. Seba mi N ka sta mi so. Bu ka debe mexe na tilifoni di ningen. Bu ka debe. Ami N ka É sta ka fla-u sobre. ma nu debe, N sta ta fla-u ma. Ma nhos ta fase simé. Kel kuza ten ki parti di nos vontadi, ou seja, nu ka ta mexe pamodi nu ka kre, non pamodi bo, dexa-m splika, non pamodi i nos kunpanheru ta fase, N ka kre pa mexe, N ka gosta pa mexe, la sin sin bu ta faze kel pesoa kria kuriozidadi a mexe pamodi bu sta ta proibi-l di faze kel kuza, Ok, ntende? na nos kazu. Automaticamenti ora ku ka proibi-l, el me ta perde interesi, el ta fla, nan, N ka meste mexe, N ka ten porke di mexe, N ka se si sta faze-u intende, N ka se si sta faze nhos intende la na kaza. Oi, un Ma bo ki ta partilha mesmu opinion ki mi dexa un komentariu li pa N pode. Bom pessoal, nu ka ta faze kel kuza li mutu txeu, pode ser ta fika uma grandi. Nu podem faze parti 2 di kel vídeo li, mas é si, a minha opinião é ka bu mexe ku ta ten fasentura, é verdadi ta parse, porque ku sa ta garbata tudu kantu di kaza, bu sa ta bu ka, abo é ka polícia, abo é ka judiciária, bu ka meste ta koza, verdadi ta parse. Ka ten polícia nem judiciária midjor ki un mudjer. Anos! Bom. Fla mudjeres, anos, anos é super dotadas. Bom, pessoal, bo ki ta concorda, discorda di qualquer coisa ki nu fla, sta à vontade. Anu sta li pa nu partilha. Nton, fika dretu, até a próxima. Deus ku nhos. Um abraço, tchau. Tchau.